Le pot de terre et le pot de fer. Le pot de fer proposa au pot de terre un voyage. Celui-ci s'en excusa, disant qu'il ferait que sage de garder le coin du feu, car il lui fallait si peu, que la moindre chose de son débris serait cause, il n'en reviendrait morceau. Pour vous, dit-il, dont la peau est plus dure que la mienne, je ne vois rien qui vous tienne. Nous vous mettrons à couvert, repartit le pot de fer, si quelque matière dure vous menace d'aventure, entre deux je passerai, et du coup vous sauverai. Cette offre le persuade. Pot de fer, son camarade, se met droit à ses côtés. Mes gens s'en vont à 3 pieds, clopant comme ils peuvent, l'un contre l'autre jetés au moindre hoquet qu'ils treuvent. Le pot de terre en souffre. Il n'eût pas fait 100 pas que par son compagnon il fut mis en éclat, sans qu'il eût lieu de se plaindre. Ne nous associons qu'avec nos égaux. Ou bien, il nous faudra craindre le destin d'un de ces pots. La chatte métamorphosée en femme. Un homme chérissait éperdument sa chatte. Il la trouvait mignonne et belle et délicate, qui miaulait d'un ton fort doux. Il était plus fou que les fous. Cet homme donc, par prière, par larmes, par sortilèges et par charme, fait tant qu'il obtient du destin que sa chatte, en un beau matin, devient femme. Et le matin même, Maître Sot en fait sa moitié. Le voilà fou d'amour extrême, de fou qu'il était d'amitié. Jamais la dame la plus belle ne charma tant son favori que fait cette épouse nouvelle son hypocondre de mari. Il l'amadoue, elle le flatte, il n'y trouve plus rien de chatte, et, poussant l'erreur jusqu'au bout, la croit femme en tout et partout. Un soir, quelques souris qui rongeaient de la natte troublèrent le plaisir des nouveaux mariés. Aussitôt la femme est sur pied, elle manqua son aventure. Souris de revenir, femme d'être en posture, pour cette fois elle accourut à point, car rien changé de figure, les souris ne la craignaient point. Ce lui fut toujours une amorce, tant le naturel a de force. Il se moque de tout, certain âge accompli. Le vase est imbibé, l'étoffe a pris son pli. En vain de son train ordinaire, on le veut désaccoutumer. Quelque chose qu'on puisse faire, on ne saurait le réformer. Coups de fourche ni d'étrivière ne lui font changer de manière. Et fusiez-vous en bâtonner, jamais vous n'en serez les maîtres. Qu'on lui ferme la porte au nez, il reviendra par les fenêtres. L'homme entre deux âges et ses deux maîtresses. Un homme de moyen âge, et tirant sur le grison, jugea qu'il était saison de songer au mariage. Il avait du content, et partant, de quoi choisir, toutes voulaient lui plaire. En quoi notre amoureux ne se pressait pas tant. Bien adressé n'est pas petite affaire. Deux veuves sur son cœur eurent le plus de part, l'une encore verte et l'autre un peu bien mûre, mais qui réparait par son art ce qu'avait détruit la nature. Ces deux veuves, en badinant, en riant, en lui faisant fête, l'allaient quelquefois testonnant, c'est-à-dire ajustant sa tête. La vieille, à tout moment, de sa part emportait un peu du poil noir qui restait, afin que son amant fût plus à sa guise. Le jeune saccageait les poils blancs à son tour. Toutes deux firent tant que notre tête grise demeura sans cheveux et se douta du tour. « Je vous rends, leur dit-il, mille grâces, les belles, qui m'avez si bien tondu. J'ai plus gagné que perdu, car d'hymen point de nouvelles. Celle que je prendrais voudrait qu'à sa façon je vécusse et non à la mienne. Il n'est tête chauve qui tienne. Je vous suis obligé, belle, de la leçon.
L'amour et la folie. Tout est mystère dans l'amour, ses flèches, son carquois, son flambeau, son enfance. Ce n'est pas l'ouvrage d'un jour que d'épuiser cette science. Je ne prétends point tout expliquer ici. Mon but est seulement de dire à ma manière comment l'aveugle que voici, c'est un Dieu. Comment dis-je, il perdit la lumière. Quelle suite eut ce mal, qui peut-être est un bien. J'en fais juge un amant et ne décide rien. La folie et l'amour jouaient un jour ensemble. Celui-ci n'était pas encore privé des yeux. Une dispute vint. L'amour veut qu'on rassemble là-dessus le conseil des dieux. L'autre n'eut pas la patience, elle lui donne un coup si furieux qu'il en perd la clarté des cieux. Vénus en demande vengeance. Femme et mère, il suffit pour juger de ses cris. Les dieux en furent étourdis, et Jupiter et Némésis et les juges d'enfer, enfin, toute la bande. Elle représenta l'énormité du cas. Son fils, sans un bâton, ne pouvait faire un pas. Nulle peine n'était pour ce crime assez grande. Le dommage devait être aussi réparé. Quand on eut bien considéré l'intérêt du public, celui de la partie, le résultat, enfin, de la suprême cour fut de condamner la folie à servir de guide à l'amour.